Hello, ako hi Faith. Tara, pag-aram kita. Pag-aadman naton yana an tunog nga T. Andam na ba kamo? Maupay. Ini an letra nga T. Dako nga T, guti nga T. An tunog, T. Siring daw, T. Maupay. Kitaa ini nga ladawan. Pamilyar ba kamo hini nga mga butang? Oo, tama ka. Ini an gingagamit basi magpabilin nga limpyo an aton pamustura. Ano daw la an ngaran han butang nga nagtitikang ha tunog nga T? Sabon. Labakara. Tissue. Hand sanitizer. Toothpaste. Toothbrush. Panapton. Panyo. Sudlay. Makarit. Hibaroan ta liwat an iba pa nga pulong nga nagtitikang ha tunog nga T. Tudlo. Tuhod. Tiil. Talabong. Tulo. Tamarindo. Tore. Templo. Tadtaran. Taklap. Buhaton naton ini. Lidungi an ladawan nga nagtitikang ha letra nga T. Luwasa an nauuna nga tunog ngan ngaran hito. Andam na ba kamo? Okay. T, talabong. T, talabong. Kamo liwat, mga sangkay. T, tulo. T, tulo. Kamo liwat, mga sangkay. T, tore. T, tore. Kamo liwat, mga sangkay. T, taklap. T, taklap. Kamo liwat, mga sangkay. T, tadtaran. T, tadtaran. Kamo liwat, mga sangkay. Makarit! Hinbaroan naton yana an pipira nga pulong nga nagtitikang ha tunog nga T. Sugad han toothbrush, toothpaste, tissue, taklap, tore, templo, tulo, tamarindo, tudlo, tuhod, tiil, talabong, tadtaran. Damo nga salamat han iyo pakig-upod ha akon. Bye-bye!